sian asini rohani Tuhan Yesus dotahe. Umbahen nama lua hita dihaporseai rohatta. Nasida pe songonido. Asi dohot holong ni debata. Marmudu-mudu hita ganup pari ganup tiki. Ima nama gogoihon. Mandalani ari-ari nani lehon ni debata. Marende mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Sai mangaranapi do mataku do pak akadolok, sian dia do ulaning roh pangurupion tuau. Sia Jahoba sito palangi dohot tanoon sambing ro pangurupion yanggo tuau. Dang tagamon loason na tersuladit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho. Sai jagaon ni Jahoba doho sian nasa parmaraan, sai jagaon na do tondim. Sai jagaon ni Jahoba doho lau ruar dohot lau bongot, olat nion ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, di bain hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik, asa di palua akan naginom goman ni patik, urupi hami, asa dot hami dapotan haluan ni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Pas
Satangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro di na di bagasan aek, na ditoru di tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ai hona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom hari maulahamu nasa siulaomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro diisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina onomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doibana diari papituhoni. Dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala diparbadaye. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Ramundo hita di jolo ni debata gok dosa, so panagaman mambain jut rohani yanokota dohot ama manang ina di tonga ni bagas. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, hita mandapoton habangsa parasian ni debata, mambuan dok ni rohata alani aka pangalosioni. Songon sahalat inahami tunggok hahurangan do di hadapanmu, sian nasa gogo hulahami nasa si ulau nami, si pata dang mamereng tiki.
Allah hurajumihai ulaon nami doi. Sihol do rohanami dijakon pangisi ni bagas nami dohot ias ni roha gabe hape Allah sipata dang songon na di rohanami. Gabe tubuh ungut-ungut dohot muruk ni roha. Hatam do mandok diukap do pamanganna umpodahon hapistaran. Jalapoda halambohon di atas dilana. Di mata-mata hondo haretaon ni isi ni jabuna. Jala indahan halanguson dang dipangan. Tuhan asi maroham dihami. Ya rukon dohami ditongan di bagas nami. Nasa tolap ni gogo natoros mangolohomi hami. Alai jojot dohami mandau sian keluarga lomongoan rohanami. Marpungu dohot dongan habis partikian. Lojahan marmedia sosial. Upasi kami diri nami sian poda ninatoras dohot hatam. Hatam domando. Hamu aka anak. Oloi hamu maaka na tua-tua muna di bagasan Tuhani. Ai ido na tigor. Parsangapi amangmu dohot inangmu. Asa martua hoja leleng mangolu di tanoon. Ido patik na parjolo mardongan baga-baga. Asima roham ale debata. Potima dosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo nampak tupahon hasesan ni dosa dihami halak nada ngolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham dihami akan namangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehon matu hami tondim nabadiai asau nang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha porseaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Para siroha jala pardenggam basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibae tuhita hombar tuaka dosata, jala dang dibaloso tuhita hombar tuaka hajahotota. Songon asi ni roha ni ama-ama mida aka anakna, asi ni roha ni Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debetana di Gijang. Amin. Udul mahita. Amen.
Puruk epistel di Minggu Sadarion, iman atar surat di Pesalmen 147 ayat 12 ro di ayat 20. Tajaha mamar singkat sorin. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana patogu akka ransang ni pargumanganmu, ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitonganami. Ibana mambahen marhadamehon parbalohanmu, di pamahap dohod eme namar miyak. Ibana manongos bagabagana tu tanoon, macay doras marloljong hatanai. Ibana namangalehon ambola songon iput ni biru-biru, di saburhon don nambur songon sirabun. Ibana maninggakon ambolas na martonggo-tonggo, tu ise mamanahan jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana gabe malala akai, di paborhat anginna mabaor ma aka aek. Ibana mamameritahon hatana tu si Jakob, aka patikna dohot uhumna tu Israel. Dangdung dibain songoni ianggo tumanang ise bangso parbegu, jaladang diboto nasida aka uhumna. Haleluya. Ido sahatna. Martua doaka na tumanggihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Amin. Tidako maha porseatai, songon nahina tidako ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tindubuhon ni si Maria, na gabe-gabean centondi porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, dohot dia sasani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak nong mate,
dohot diangoluan nasora suda. Amin. Dulu mahita. Tabege matikting di mingguta sadarion. Tabegema tikting dihuriatta di bagasan mingguon. Na perjulu goarni minggu tasaderion ima minggu dung tahun baru. Doho topik sian hamoraonna dohita majalo asini roha. Yohanes ada ayat 11-17. Na paduahon parmingguon keluarga. Di hari Minggu 4 Januari 2026 di Patupado Parmingguan Keluarga di Manogot Marbahasa Indonesia pukul 7 di hari Bahasa Batak jam sia 30 Rap Hudul Marsa Keluarga Jala Boido Patu Begohonon Ede Pujian Marmakon Vokal Grup Sekeluarga Jala Tapa Botohon Ma Tepar Halado Laos disima tapa sahat amplop pelean bulanan tahunan di parade do amplop jala di keterlibatan keluarga di bagasan ni parhobason hari tahun dohot kolekte di parmingguan keluarga bulan Januari mandugut dohot arian naing di halanguluhon sian uik 1 na patuluhon pelean amplop padengkaton rumah dinas Huria Sadarion Minggu 4 Januari 2025 tapasahat ma pelean amplop panengkaton rumah dinas Huria tu kebutuhan aka ulaon ni kelompok kerja Manang Poja namar perdomuan tu program renovasi tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do inganan di labung nipit tu haruar jala pinabotohon tu sude ruas nanaing mangalehon hamulateon manang sumbangan boima ditransfer marhito kiris pokja nadong di alaman parpudi tikting napapaton marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Daniel Geraldo Sitorus anak ni Amata Septon Sitorus tubuni inang Theodor Borus Sitijak Ruasni Huria HKBP Resort Harapan Jaya Dohot Angelina Laura Marpaung Boruni Amata Hari Sesilo Marpaung Tubuni Inang Rohanita Boru Giting Ruasni Haria HKBP Resort Mampang Perapatan Week 1 Pasemasuon di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 pukul 2 bertempat di HKBP Resort Harapan Jaya Tuhatama nama masu-masu ulauni napalimahon persembahan kasih tajalodo sileon-lehon sian keluarga Julius Marbun Boru Simamora marumakon sada unit tenda ukuran 3 4 meter tahamulatehon masih lehon-lehon anggiat boy dipakai aka nama karpor luhon napa onopon jadwal kegiatan tengah minggu aka jadwal kegiatan perpunguan di Parsitongan ni mingguon boima taihuton hobar tunaung diaturhon di buku tiktingon napa pituhon pelean pertangyangan Natal dohot tahun baru keluarga pinabotohon matu ruas ni Huria tapasahat ma pelean pertangyangan Natal dohot tahun baru keluarga marhite situa wik tabe napawaluhon pendaftaran guru sekolah minggu telah dibuka pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan periode tahun 2026-2028 untuk itu bagi yang berminat menjadi guru sekolah minggu dapat mendaftarkan diri dengan mengisi formulir dan membawa surat pengantar dari situa sektor masing-masing diserahkan kepada sekretariat.
Yang kesembilan, pendaftaran pelayanan tim multimedia HKBP Mampang Perapatan. Sesuai dengan program kerja Dewan Marturia tahun 2026 dan dalam rangka meningkatkan kualitas serta regenerasi pelayanan tim multimedia, maka telah dibuka pendaftaran untuk pelayanan tim multimedia di HKBP Mampang Perapatan bagi jemaat yang memiliki kerinduan melayani dan memiliki kemampuan dalam multimedia dapat mendaftarkan Situa Week masing-masing. Yang ke-10, laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Huria pertinggal tanggal 3 Januari 2026. Dapat sapusadaon ruas Namar Sahid. Tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas Namar Sahid. Hatani di bata pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. Namar ulang tahun perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani di bata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon do hamuliation Koda tolu ayat 10. Namar ulang tahun Pardongan Saripeon perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun Parsaripeon tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani di bata alai di joloni saluhutna marsi halongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang ni dosa sada Petrus 4 ayat 8 parhepengon terlampir akapelean hamlateon dohot na asing naso jinaha ditiktingon taida ma di haratasta nadong di hitabe sonima tikting di huriata di bagasan saminggon tuhat tama nama masu-masu. Marende hita hut papungo pelean sada A dohot sada B. Siapa dua
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramote ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhut nakamanginang. Sahat ma barita nauli dihita di minggu parjolo di minggu 2020 onom. Imana tarsurat di Evangelium Yohanes bindu sada mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu ujah hamadihita tapayutiutma didok songonon di portibiokian do ibana jalamarhite sian ibana do manjadi portibion hapedang ditanda portibion ibana narodo ibana manopot nadi ibana hian gabedang dijakon aka nadi ibanai ibana alai manang piga na manjakon ibana tu sido dilehon huaso asagabe anak ni debatana sida akana porsia di guarna ima akana sotubu sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian debatado gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahame mahasangaponna imahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan dihatindakon si Johannes do ibana ainin nama ondo ibana na hudoki na rosian pudiku cumolo do ibana adong asa au ai parjolo hian do ibana ai sian hamoraon na do saluhut hita manjalo ima asini roha naso marna motok ay marhite sian si Musa do dilehon anggo patiki alai hinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasitongan ido yanggo sahatna hurian itu hata namar pungu di bagasan minggu sadarion oma minggu parjolo dihita di tahun 2020 onom jala di paborhat dohita di bagasan sada topik sian hamoraon nado hita mancalo asini roha dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia kamanginang sebelum hutoruson jami tahun hudok hame ma selamat tahun baru madihita saluhutna jala andorang sohupatorus sotung suku-suku rohata memang adong do ditikting. Ya hami pandita nurista si manjutak na melayani di HKBP Sudirman. Jala amata si mangusong di tonga-tongata donasida sonari. Rabdot yanakon nami dua sonari. Jala imara parsitanda ataap kaamanginang boy mamusehita marsitandaan. Amata si mangutsong hami boru si majutak na tubuh kami ima boru huta barat si matua boru hasibuan. Padua halihom mahami romar minggu di son. Na parjolo minggu sore alai sonari mahami muse. Ima akamanginang parsitanda ata mar parsora mahita dohot hata ni debata. Horas madihita. Alania kamanginang didok nakin diturpukon sian topik ni minggu sian hamoraon na sian hamoraon na dohita mancalo asini roha. Dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia. Ale amang inang nakin hita di paborhat di tonga-tonga ni hata ni debata. Kita patut bersyukur kepada Tuhan sebab oleh karena kasihnya lah kita dapat melewati tahun 2020 onom 2025 nang pe aka amangi nang godang do nata adopi godang do sia tonga-tongata na tangis godang do sia tonga-tongata na maheu godang do sia tonga-tongata na marsak adong do sia tonga-tongata na PHK adong do muse turun jabatan adong do karirnya tidak berkembang. Ada juga yang diterpa banjir bandang di berbagai tempat sehingga mengalami duka, air mata, serta kekecewaan lainnya. Tetapi puji Tuhan semuanya itu boido talewati.
mau leate mata dok tu adopan di debata nang pegodang nata adopi di tonga-tonga ni ngoluta sepanjang tahun 2025 alai boy do hita bongot di tahun 2020 onomion ala ni ima ala niaha pasu-pasu ni debata naumbalga na ikon hamulete honota ima pandonganion pangaramotion hagogoon dohot semangat na nilehon ni debata tu hita. Walaupun kita banyak mengalami tantangan di tahun 2025, godang akahamaolon na tabolus di tahun 2025, alai ikon hamulehonot tado tu adopan ni debata. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngului, godang do tajalo pasu-pasu sian debata. Godang do pasu-pasu na tajalo sian debata. Jala taingot ma tatangyak kontuado pani debata di tahun 2020 onomon kita harus bersyukur kepada Tuhan karena apa? Karena kasih setianya. Dari manakah kita akan menjalani tahun yang baru ini? Apakah dari kekuatan kita sendiri? Hagogo ottado daong amanginang alai nakisian turpukon. Kita semua berangkat tahun 2026 dari kepenuhan Allah. Sian asini rohani debata taingot dopera jamita di tahun di ujung tahun ini di dok holan asini rohani debata dok. Karena kasih setia Allah lah kita dapat melewati tahun 2025. Dan adong nanggo sada pe boy hita menjamin ngoduta daw. Dan adong nanggo sada pehita na boy menjamin hidup kita tidak. Alana aka amanginang. Boy do hita di tahun 2025 tos hosata. Dan boy hita bongo tu tahun 2026. Alai mau leate matu debata boy hita bongo di tahun 2026. Alanya ha. Bukan karena pencapaian kita. Bukan karena karir kita, bukan karena kekayaan kita, bukan karena kebolehan kita, bukan. Tetapi semuanya asini rohani debata. Idonakin, di paborhat hita tahun 2020 onomon, sian hamoraon. Sian hamoraon nado hita mancalo asini roha. Idom bahen, molotajahan akin di ayat 10 sahatu ayat 10 sada, didok rodo debata manopot hita alai dang sadar jormai. Ditopot debata do hita tetapi manusia itu tidak sadar. Ini adalah kalimat yang sangat menyedihkan. Dikatakan sang pencipta dunia datang ke dunia tetapi dunia tidak mengenal dia. Yang lebih menyakitkan, ia datang kepada umatnya sendiri, kepada orang-orang yang mengenal Taurat, kepada orang-orang yang beribadah, namun ia tetap ditolak. Hurian itu hatta, coba mata bayakon. Tabayakon maaka amanginang, debata mangaleho pasu-pasuna, ibana dona jumadihok kita, ibana dona manop pahita, alai dang tatanda, holan pasu-pasuna dona taida. Hola pasu-pasuna dona tajalo, alai siapa pemberi berkat, kita tidak mengenal dia. Idomba na kekudoko kami, ia tetap ditolak. Nungaro ibana di tonga-tongata, nunga di leon hosa hangoluan, nunga di leon ibana jabatan, di leon ibana ragam ni pasu-pasu dihita. Alai dak tatanda ibana. Idomba rajo jodo, itandaho do wedan, dak kutandaho nina. HP ibana do na mangurupi hita contohna umpamana rohita tubona tu tano parserahanon di jabuna do hita parjulu alai nunga mamora hita nunga boy hita marhais martuduk niko majo Roma itandaho dua weda dakutandaho nina sungguh sangat menyakitkan. HP ibana do mancakok kita parjolo di tano parserahanon alai ala nunga madu mahita karena kita sudah kaya, kita sudah bisa makan nikumajo, kita sudah makan bisa makan dan minum di tanah perserahan alai Roma ibana didok ma itandahu dauda dakutandahu dauda isi taheho amang ngerina ya ni nahita. Lebih dari situ juga Tuhan dikatakan dia mencipta kita, dia memberikan berkat melimpah kepada kita, tetapi kita tidak mengenal dia.
Ini menunjukkan adanya kebulatan, ini menunjukkan adanya kebutaan rohani manusia dan kecenderungan manusia menjadi hidupnya tanpa Allah. Boy doa, boyau songonon, ala ni gogok kudo. Boyau songonon, ala ni gogok kudo, ala ni usaha kudo nina. Alay molodang di pasu-pasu debata, boy dohita, daw. Boy dohita mangolo satu tikion molodang di leon debata hosa hangoluan, daw. Karena itu kita tidak bisa terlepas dari pencipta. Dangalani keboleh hatai nangi. Dangalani akahagogo otai. Alani itu nakin, puasa manusia itu lupa. Kenapa manusia itu lupa diri? Ido umbahan di kena pistar, lupa kacang akad kulitnya. Dung madu maibana lupa. Manusia terlalu sibuk dengan urusannya sendiri sehingga menjadi lupa kepada Tuhannya. Jodoh hita ditiki marsahi tita Tuhan lehom mahi pason. Ditiki hapogosota Tuhan lehom mapasu-pasu. Ditiki berjuang akaya anak kota tadakono Tuhan lehom madalan asal sukses anak kon. Tetapi ketika Tuhan memberikan kesuksesan, kita lupa diri, sombong, angkuh. Imana jojot manusia, lupa. Jolmaon lupa, adong do penyakit lupa. Imada lupa ahudina. Alai boy do penyakit lupaina tabahen-bahen. Mula benar-benar kita lupa, mari kita minta supaya Tuhan memberikan daya ingat yang tajam kepada kita. Alai molo na tapa lupa-lupa do, tajalo ma, upani halupa unai, sian debata. Hurian itu hata molo coba tabayakon. Molo di halupa hon debata hita bohama muse. Sangat menyedihkan. Alani ima, hal ini sungguh-sungguh relevan dalam kehidupan kita sekarang dalam memasuki tahun 2026 ini. Ketika kita sudah tiba di tahun 2026 ini, maka perenungan yang harus kita jawab bukan apakah Kristus hadir atau rencana kita di tahun 2026 ini. Tetapi perenungan yang harus kita jawab adalah apakah Kristus sungguh-sungguh diterima dan diakui dalam kehidupan kita. Apakah kita sungguh-sungguh melibatkan Tuhan dalam kehidupan kita? Apakah kita sungguh-sungguh melibatkan Tuhan dalam rencana kita? Biasa doi kan, moloro tahun baru, adong do komitmen di bagasan nguluta. Di tanggal 31 dan 00 gudang dora harapan yakin doawi. Molodang do pemulia kayana kon Tuhan di tahun 2020 ono masih maroham lehom masih rokap ni tahun dinia kayana kokon. Molo nunga marumah tangga akayana kon Tuhan lehom mapahopuku asa tambalas rohaku. Banyak harapan-harapan di tahun 2020 ono. Tetapi perlu pertanyaan, di harapan-harapan itu apakah kita melibatkan Tuhan? Mana gogot tado? Mana pengetahuan todo na tapa tujolo. Karena itulah akamanginang di tahun 2020 onomon mari kita sungguh-sungguh melibatkan Tuhan dalam kehidupan kita. Mengapa kita harus melibatkan Tuhan? Karena dalam kenyataannya banyak orang yang hanya mendahulukan, mengutamakan dan mengandalkan rencananya sendiri, target dan kekuatannya sendiri, tetapi lupa memberi ruang bagi Kristus atau tidak melibatkan Kristus terhadap apa yang dia pikirkan dan kerjakan. Imana terjadi. Hurian itu hatam. Ayat ini bukan hanya kisah masa lalu. Dada holan najulun hayaton, tetapi ayat ini relevan, ini mencerminkan hidup kita hari ini. Dada holan masa ditik kini si Yohanes turpukon alai dipartiken sinuengomma dipaingot hita di tahun 2020 nomon di awal di tanggal 4 Januari 2026 di minggu parjolo dipaingot hita andorang sota dalani ari-arion lam tugajangna dipaingot hita asa akamanginang asa unang lupain na tapatujolo, tetapi harus kita undang Tuhan dalam segala hal. Ido umbahen nakin Tuhan hadir dalam hidup kita. Melalui firman, melalui ibadah, melalui peringatan, melalui kasihnya. Tetapi
Seringkali kita sibuk dengan rencana sendiri, mengutamakan target dan kekuatannya sendiri, terlalu percaya pada kemampuan sendiri tanpa melibatkan Yesus dalam hidupnya. Molonunga sukses hanya karena kita butuh Tuhan. Sukses hanya karena kita butuh Tuhan, maka kita datang kepada Tuhan. Hurian itu hata. Alani ido di doko Tuhan, idokon hata ni debata. Pajonok matu debata, dungi pajonokon nama Tuhan. Molo tapaholang siyan debata, paholangan na masya kita. Alani ido nakin di dokon di son di turpuk tahun, di ayat 10 di Portibio kiando ibana. Tuhan itu tidak akan pernah meninggalkan kita, tetapi kitalah yang meninggalkan Allah. Hita dom nama darik kon debata alanya kahagiot ni daging. Karena hari buron di Portibion, HP parsatu kinan do Portibion. Dang adong nahot. Alania kamanginang, kita diingatkan pada saat ini. Asa unang manian mandauhita sian debata Roma hita. Molo mandauhita sian debata uposi muse jaloot sian debata. Alay asa unang robe na uposi tungoluta tapajonok matibana. Roma hita. Mari kita undang Tuhan di setiap kehidupan kita, setiap detak jantung kita. Mari kita datang kepada Tuhan. Dang adong boy hita mangolu aka amanginang. Molo sorap do debata. Na mangihut muse, tahi dama dia 12 1 10 tolu di do ibana do bahwa Tuhan memberikan kepada kita identitas baru. Di lehon ibana do identitas yang baru di hita. Molo di bahasa Indonesia do ibana firman Tuhan. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah. Dia kan amanjakon ibana di lehon ibana do huaso. Kalau kita lihat kata menerimanya mengandung arti percaya dan mau menyerahkan hidupnya. Molo porsia do hita tu adopan di debata, maka Tuhan akan memberikan kepada kita kuasa. Molo nunga di lehon debata huaso di hita, bukan untuk keangkuhan, dada untuk kesombongan. Jala idong bain dokon mal, kata menerimanya mengandung arti percaya dan mau menyerahkan hidupnya. Ala porsia do hita tu adopan di debata, talehom masude gulmit nengolu tau tu ibana, asa ibana na mengatur, asa ibana na mengendalikan, asa ibana na menuntun. Molo nunga debata na menuntun ngolu tahun. Sonang so hari buribuan mahita. Molo peta adopi hamaolon alay margugo mahita. Ido umbahen di dokon endeta oparat 20 pitui tung halak na margugo si partang yangi dok pesti taonon dang olo talui. Kenapa? Ala memang tatanda ibana. Taha porsia ibana. Kita mengenal dia secara pribadi. Molo pegodang hamaolo tadopi alay dang gabe putus asa hita. Dang gabe mandele hita. Dan gabe humasusa hita karena apa? Karena kita menyerahkan hidup kita tatanda do na manguluhon nguluta. Alani ido nakini do konibana. Kuasa menjadi anak Allah ini adalah status baru yang dimiliki orang-orang percaya. Status dan identitas baru tersebut adalah anugerah, bukan hasil usaha sendiri. Bukan karena dengan kesalahan kita sendiri, bukan juga latar belakang atau prestasi atau moralitas yang hebat atau lebih rohani, lebih setia, lebih benar dari orang lain, melainkan karena kasih karunia. Ala ni dang adong naboy tandal hon di bagasan ngulut taon. Dang adong naboy ta pangasahon di bagasan ngulut taon dang. Ala ni ido di dokon si Martin Luther. Holan ala asini roha, sola gracia. Boy mangolu hita satu dikion, sola gracia. Ala ni ido kamanginang di dokoniban. Oleh karena itu mari kita memulai tahun 2026 ini dengan menghidupi, mempraktekkan dan mengandalkan status kita yang baru yang sudah diterima menjadi anak-anak Allah. Dan harus nampak itu dalam kehidupan kita. Ikut tapatuduhon doi di bagasan ngoluta. Nah benar-benar kita mempunyai status baru. Molo anak ni debata do hita patuduhon ma anak ni debata. Molo benar-benar do hita sisian ni debata ikut tapatuduhon do yatong.
di bagasan ngudut tahun. Asa jol mana asingo pemarnida, oh benar-benar nunga karisten nunga halak bata karisten buse anak ni debata. Tanda do ibana anak ni debata sian dia sian gulmit ni nguluta parholong ni roha ala debata parholong ni roha. Identitas kita harus kita tunjukkan ala jolma naik komate do hita ala ni dosata ala nunga diangkat debata harkat martabatta. Anak ni hatoban do hita gabe anak ni raja. Molo nunga anak ni raja hita patuduhonot tama anak ni raja. Dang gabe patuduhonot tabe kesombongan keangkuhan dambe. Alay patuduhonot tama ima lambas ni roha. Ala ni anak ni raja dohita. Iko patuduhonot ta doi di bagasan ngoluta asa gabe teladan tiruak kita. Hurian itu hatang. Banyak orang memulai tahun dengan tekanan. Gudang dojol mana masuk tu tahun 2026 gudang tekanan. Harus lebih berhasil, harus lebih baik, harus lebih sempurna. Namun Injil berkata identitas kita tidak ditentukan oleh keberhasilan tetapi oleh siapa kita di hadapan Allah. Dada Allah ni keberhasilan tai alai Allah ni identitas tai nakin sebagai anak Allah. Anak ni debata. Kita tidak berjalan sendirian. Kita tidak harus membuktikan diri kita terus menerus. Kita boleh bersandar kepada Bapa. Kita boleh melangkah dengan iman. Kita boleh gagal tapi bangkit. Kita boleh bergantung kepada Bapa. Imanakin identitas. Tahun ini kita tidak berjalan sebagai orang sendirian. Tetapi sebagai anak yang dituntun oleh Bapa Surgawi. Kita bukan berjalan sebagai orang yang harus selalu kuat. Tetapi sebagai anak yang dituntun oleh kasih Bapa. Isido nakina patuduhon. Iko patuduhonot tadotong songon. Naunga punya identitas baru hita. Anak ni debata. Hurian itu hata namang ihut muse. Molo taida nakin dia 10 opati di do ibana do. Firman Tuhan berkata firman itu telah menjadi manusia. Dan diam di antara kita. Hurian itu hata ini berita yang luar biasa. Allah tidak hanya memberi janji, tetapi hadir secara nyata. Dang nadao ibana Allah di tonga-tongata. Dang naholang ibana siya kita, Allah nunga di bagasan nguluta. Nunga di bagasan nguluta ibana. Sudah firman itu menjadi nunga sakambona hita dot ibana. Nang pemangadobi pergumula kita, dang pemabiar hita. Dang betahutan behita. Ala molo petangis sita sonari. Dang be di pasombu debata terus menerus sita tangis daun. Ala ni akamanginang. Mungkin memulai tahun ini dengan ketidakpastian. Taida do. Beban ekonomi. Relasi yang belum pulih. Kesehatan yang menurun. Alai hatani debata paingotok kita tidak menjalani tahun ini sendiri. Kristus berjalan bersama kita. Ketika kita lemah, dia tidak meninggalkan kita. Ketika kita jatuh, dia mengangkat kita. Ido nakina mengalok kita haguguon. Ido na mengalok semangat di hita. Ido na mengalehon di hita semangat mendalani tahun 2020 nomon. Alana taingok dope. Dongata na adong di Sibolga. Nunga dengan gereja di Payas Nasida. Tapi tiba-tiba di tanggal 2 roh muse udah nagugo, banjir muse. Mangai muse nasida. Tumatangis muse nasida. Alai mau leate matadok tuado pani debata. Di dramu tido pehita satu tikion. Bodo pehita beribadah. Bodo pehita marmekel. Bodo pehita marlas niroha. Bodo pehita mar taun baru dohot akan ataholongi. Alai yang godongata. Saya tu matangis do penasida ala ni keada anon. Ala ni akamanginang. Tadok mamau lihat itu adopan ni debata. Di bagasat partiki anon. Namangihut muse dia 10 onom di do iban. Firman Tuhan berkata karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Allah holong ni rohani debata do. Tajalo asini rohai. Idong bay nakikudoko kami. Dang adong naboy tapangasahon tainang. Dang adong. Nang piadong pangkat tadang boy impa tapangasaw tu ado pani debata.
Molo adong pehamorauta, dang boy pangasahonota. Molo margogo peta sonari, dang boy hagugu utay ta pangasaho todo panide batadaw. Lau sal pudo sudenay. Alani molo na sal pudo sude hape na adong di Portibion. Mari kita menyandarkan hidup kita sepenuhnya kepadanya. Asa ibana na mga ramoti hita. Asa ibana na paluasita. Mangulu, mardalan, di bagasan tahun na baruan. Hurian itu hata. Dido ibana nakin. Kasih karunia demi kasih karunia. Alapatan na anukra yang terus mengalir. Dada holan di awalon. Alai terus menerus. Ketika kita menerima dia yang menuntun kita. Ibana gabe kompasta. Ibana gabe na mangarahon ngulut tahun. Di lehon ibana do holong ni rohan. Alani do lekona. Tidak cukup hanya hari ini saja. Allah terus menerus tuh. Hurian itu hata. Jika kita mengandalkan kekuatan kita sendiri, kita akan cepat lelah. Molo tapangasahon do parbinoto ata. Kita akan mudah salah. Ketika kita mengandalkan rencana kita sendiri, kita akan mudah kecewa. Tetapi jika kita hidup dalam kepenuhan Kristus, ada kekuatan ketika kita lemah nang pegalehi tak kamanginang. Alai molo tapangasahon do debata dihagalio kido margogo ni nasi Paulus di 2 Korintus si. Dihagalio taido, dihagalio taondo ita margogo karena apa? Karena Tuhan Yesus lah yang memberikan kekuatan kepada kita. Ada pengharapan nang pedang taboto ahana masa di jolota. Alai ada adong pakirimota. Di bagasan pakirimo na mangulu kita lah mardalan di bagasan haporsiaon. Songon na tu na mardalan di hutani do inang. Dang taboto ahana masa di hutani holom doi. Gudang do di si akaduri-duri. Gudang do di si binatang buas. Alai di bagasan pos ni roha ita. Naramotan ni debatado hita mandalani di hutani. Nang songonido. Nang pedang taboto, ahana masa di jolota, alai dengan satu kepastian, pengharapan yang pasti kepada Tuhan, kita berjalan. Karena apa? Karena janji Tuhan. Hatani debatado nata pangasahon. Di do ibana 520 lui. Sai dong anakku doho, rasi rasa roh ajal nih hasyanganon. Ido sada jaminan. Tuhan tidak pernah menjamin kepada kita tidak ada tanpa dangadong masalah. Tidak pernah Tuhan mengatakan itu. Alai jaminan dari leon di debata tu hita. Nadongananna, naramotanna, natugutugon na do hita. Hurian itu hata. Namang ihut muse dia 10 pitui di do ibana do. Firman Tuhan berkata sebab hukum Taurat diberikan oleh Musa. Tetapi kasih karunia dan kebenaran datang oleh Yesus Kristus. Ketaatan Kristen bukan paksaan. Dakia dipaksa debata hita asata olo ibanadam. Tuhan memberikan kebebasan kepada kita. Idong bahen hata korni amadoy. Pilit mahangoluani jala pilit mahangoluani. Jadi molo tapilit idia do. Tuhan memberikan pilihan kepada kita. Molo nang mangolu ho, ihut to nao. Alai molo dang nang mangolu ho, ihut to roham sendiri. Jala ido endene sekolah minggu. Di dalam dunia ada 2 jalan. Ada yang lebar, ada yang sempit. Ketika kita memilih yang lebar, jiwamu mati. Tetapi yang sempit hidup bergelori. Jadi ketaatan tapi molo taat kita kepada Tuhan sampai mati di dokonibana do. Saya berjumah hamu rasi rasa roh. Saya berjumah hamu rasi rasa roh ajal nih hasyangan onina kan. Jala di do ibana do. Nasana burju sahatu ujungna dapotan mahkota kehidupan. Jadi narikot di bagasan mulut tak ketaatan hasatiaon. Molo najolo esesani nakan setia sampai akhir. Jadi halak na setia sampai akhir do dapotan tupal hangoluan. Manjalo tikin na sidi hitakan hido. Parangeo kamu mahatani debatan lagi nuron mui
aido hanguluanmu. Sai burjuma hamu rasa mate, dungi lehonok kumadi hamu tupal hanguluan. Jadi narikot dihita kesetiaan do. Ketaatan. Jol mana setia tu ado pani debatado, nadapotan ngulu, naro nasa leleng ni leleng na. Ido nakini do konibana di ayat 10 pitui. Respon kasih, ketaatan. Kita taat bukan supaya diselamatkan, bukan karena takut dihukum, tetapi karena kita sudah menerima kasih karunia. Halak naunga manjalo asini rohani debatado, patuduhonon nama parbuen di hapursian na di bagasan nguluna, di patuduhon ibana ma sian gulmit ni nguluna. Tuhan tidak memanggil kita hidup sembrono dengan anugerah atau keras terhadap diri sendiri. Tuhan memanggil kita hidup taat, hidup berserah, hidup bergantung padanya. Ketaatan lahir dari hubungan, bukan dari tekanan. Jadi molo tatanda do debata, hubungan tado debata dengan rosu, jadi tapatuduh marhite gulmit ngulu kesetiaan. Alanya kamanginang pertanyaan hari ini, bukan seberapa penuh hidupmu, tetapi dari mana engkau mengisi hidupmu. Sian dia dohita lau mengisi ngulu tahun. Jika kita mengisi hidup kita dari dunia, kita akan selalu haus. Tahun ini kita tidak tahu apa yang akan terjadi, tetapi kita tahu siapa yang memegang hidup kita. Mari kita jalani tahun ini, bukan dengan keangkuhan, bukan dengan ketakutan, bukan dengan kekuatan sendiri, tetapi dengan iman bahwa dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia demi kasih karunia. Mari kita datang kepada Tuhan setiap hari, berserah, taat dan mengandalkan Dia sepenuhnya. Alania kamang inang marhite turpukon di paingot hita, asa unang mabir hita, asa unang tahutan alaniaha, ala idokunibana, diunga ditonga-tongata ibana. Molo debatata dongata, isebe alota. Ketika Tuhan di pihak kita, siapakah lawan kita? Alania kamanginang posdorohaku di lanao mandalani tahun 2020 onom, di bagasan haporsiaon, di bagasan pakirimon, di bagasan iman yang kuat, yang teguh. Mari kita berjalan bersama Tuhan. Asa mona kita maralohon, aka hagiot ni portibion, jala tapatuduhon, songon anak ni debata yang mempunyai identitas yang baru. Mari kita tunjukkan itu dalam setiap sisi kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat marohanami diho ale Tuhan Jehovah Tuhan nami. Nunga dibohali ho hami marhite hatam nabadiye. Di bagasan minggu sadarion, minggu na parjolo di tahun 2020 onom. Dung hubungoti hami taonon. Tuhan posdorohanami. Allah huberek kami akan namasa di tonga-tonga ni sekeliling nami. Sipata mabiar, sipata bobonosan dohami. Allah ni akan namasai. Alay marhite hatam nabadiay Tuhan. Didokodo Tuhami. Rodo ho tu tonga-tonga nami. Margogohok kami. Dang boy tarpangasaw kami gogo nami. Molo pangasaw kami gogo nami. Gabe dabu dohami. Tinggang dohami. Alay molo pangasaw kami ho Tuhan di bagasan ngulo nami. Margogo dohami. Jalaboy dohami mekel. Molo pe huadopi hami. Hamaolon di tonga-tonga ni Portibion. Ala umbalga doho Tuhan, sian akan namasa na wadopi hami. Holongmu asini rohami do umbalga, mangaramoti manjagay hami. Ala ni Tuhan Jehovah Tuhan nami, di bagasan lasni roha mahami, mandalani ari-ari ningulu nami, tahun 2020 nomon. Pasu-pasu ruas ni huriam, nadong di HKBP Mampang Prapatanon, mulai sen na mepmet, remaja, na poso, ama ina. Dongani ramoti na sida Tuhan. Jal akatangiang ni ama na ina nami. Ditiki marsinggang martangiang na sida mangido tuadopanmu. Marhite akayanakon asa
na marsikola lo bisu kapistaran na nga cukup umur na yung pajongjong padungan sa repion patuduhan sirokap niton dito na sida na sodapotan karejo Tuhan patuduhan parkarejuan bukay dalan to na sida na marsahit leon hamamalom na marukil dongani na sida Tuhan asa doktong Tuhan porsian na sida na ditonga-tonga na sida doho jaladakia di tadi koko na sida di sudena ragam niak kana masa na diadopi na sidai alai hadir doho Tuhan alai Tuhan Jehovah Tuhan nami nang songani na sudah gogo pe lehon hagogo untuk nasida asa margogo nasida di umur na gajang na di lekotu nasida asa umur na tarpasu-pasu Tuhan di namandalani ari ningulu nasida Tuhan mulak mahami siantongan ni jabuon tu siantongan ni jabumon alai unang tinggal hatami Tuhan di tonga-tonga ni ruanganon alai tinggal ma di rohanami asa jadi honomu marohanami gabe tanonanapu hainganan ni hatami asasuan hatami Tuhan jala ima na margogoho kami di perdalanan ni ngulu nami Tuhan postur rohanami di sesaho saludosa pangalusun nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan yang martangya kami asi maroham amin taparade ma endeta laos tapapungu ma peleata marende mahita Doa
Tapasahat mapeliata tu ado pandi debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut sileho-leho nading dan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasi ang hami pilihanon. Patimbulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam utanda hami godang ni silolomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinorbadi amagwarmu, say romahara jaunmu, say saat malomo ni roham di Banua Tongan songon na di Banua Gijang. Lehon matuhamis sadaron hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu panguncunan, paluam mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dapakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon madamena tu tondim.